Here today, Mesterot Skincare channel at Zibai Kabu Katsu. Ole Tunchuma Sunin product review na hun kan manganga. Koina top lane milen sakdon niya. Ole Tunchuma Sunin well brand satringin product kan review le dona. Mani develop kanin product haran launch ha chu gentle face cleanser niya mai phina ani chu. Chuanin ama khanin review na an products dangte ha kan review to china tero endu kha chuanin chunga hian link ka lo dangai lo endon nia ti chuan he well face cleanser mai phi nei ka mang ve viau to ka dona tangin thakhat vel chu ka mang king don to I kan review anga enge a that na te a change chalo ti te kan che thei don ani chuanin I ama sai na ingredients hi han en ma sai la a key ingredients a main a star ingredients a hianin glutathione no ma mo glutathione glutathione han ti ha chuanin kan phok deuh hru ka ringa then khat chu tiro ngai sang deuh kha kan tam sia chuanin alpha arbutin le hyaluronic acid om le I brightening ani ati theya chan chu glutathione le alpha arbutin oma brightening ingredients ve khania chuanin he cleanser hi o brightening lama focus a chuan he well face wash glutathione po hi a tha ka ti viawa I brightening a thok tha a enge I chuti ro chuan vuna ti ro rup lawa vun enge hydrate thosia chu ka duna mania chuanin I ingredients a hianin fragrance alcohol le essential oils hom lo le boka an dan ngai te in mo unsafe le viau boka chuanin hei an cleanser hi ka du viau I an products a chuan ka du ber pol ani don hei ka du reo a cha ka ti reo lutuka aman hi zathum somnga chawni lenga la 120 ml lai nia I atolem lawa tin aman chunga rei boka tunchuma po hianin ka ron mang don ani kamai kan ti hu ma sanga kamai hu ta ama hi gel type ania a film veka I angai te in tlema eng dewa eng film de lek lampang chi khania angai te an ni hi chuanin an product si chu fragrance nei lo na chungin eng he dam do in rim kha nam chin ka te hemi te brand si chu mo I an rim hi ma se a lawm chuang lawa enge arim setitan chon rim chia kha ti ve the mai theya ma se unsafe thum sia kha thatna lai nia chuanin actives lampang omna face wash kan man reng chuan voile khata phi fai ngal pop lo tur ania midin hi khat vel tal chi ave tur ani o khami a actives a I an ha tho thei tur khanin chu kan phi fai le ngal wa chuan na kha thok rei man don lawa omzia kha omlo ve the ni chuwang chuanin kan noi pe chungi chu second som thum vel ba khi ni lo chuwang chuan I kan noi zwa khan rei lo te han ha ve deuh hlek kha a fu viau o minute khat le vel kan noi to ka phi fai to don ani phi fai zwa kan soi bel leng a ole ti kan ka mai ka phi zo dera hydrating khop mai he mai phi zo mal chung mai pot mal chung ang te kham lo wa mai puta nuam to pa ege mai phi zo mai mal chung ro chung te kham lo he thasik lai pon mo aman chi don viawa chuanin for all skin types ka tia agenda la a mild boka chuwang chuanin oily skin pon man nuam min ti viau ka ringa chu ti ro chuanin brightening lampang ngau na lampang du kha chuanin ti mayang ngau na han ti deuh to pila he han ngau vur na han war vok na chuni don lo ma se mani to ka en ve du kha chuan a man chi viau ani he hi o tha ka ti viawa chuanin enge mai bolan hu dukte mai bol tan po tha chuanin mai bolan hu duk tan po tha chuanin enge ni na ati chiat timeng kan vun ni sana ti chha khatiang repair nan de khana thapokani achan chu glutathione chu antioxidants thae memania chuanin arbutin te po tyrosinase inhibitor mai duk tana tha kan tiang chi khania tero chuwang chuanin khatiang khan thatna kha enge ingredients hi atam lem lo ma se a tha kha omve thungani chu a tha ka tina lai le enge atok viau thil tam deuh kha om lawa enge thil tam deuh thil cha tam deuh kha awa om chuang lawa ma se a om chuna po hi a tha tok viau chu ka duna nia anron be tok le tiu te viau ni le hnuai kha ni na du tan chuan cha na tur link ka lo dang tunchuma chuan khati zong kha well products face wash and gentle cleanser ka ron review thei te nia lo tang kai pin lo hlok pin e ka be se ya chuanin ka channel te khai la subscribe lo chu bilo subscribe sakla ka video te milo like ka milo share sak zel tu na song box ya video le pe ka kain hmula cheu don nia